הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת שבת דף קט. דף קט, אונז האלט מיר שוין די אכטע שורה, זאגט די הייליגע גמרא. ואמר מר עוקבא אמר שמואל. זיבן אכט שורות פון אויבן. עלין. זאגט רש"י כך שם העשב, דאס איז דער נאמען פון די גראז. עלין אין בהם משום רפואה. ס'העלפט נישט גארנישט, ס'היילט נישט אויס, זאגט רש"י באכילתו להאיר העיניים, צו מאכן מען זאל קענען בעסער זען. דלא מסי, זאגט רש"י, ס'היילט נישט אויס. אמר רב יוסף, כוסבר, כוסברתא, אין בה משום רפואה. ס'איז נישט קיין זאך וואס ס'היילט אויס. לכאורה די אלע זאכן מעג מען עסן שבת, מען מעג עס לייגן שבת, ווייל די חכמים האבן גוזר געווען אז מען טאר זיך נישט אויסהיילן שבת. זענען אינדרויסן. חכמים האבן גוזר געווען אז מ'טאר זיך נישט אויסהיילן שבת, ווייל כ'האב מורא אויב מ'וועט מאכן א רפואה שבת וועט מען קומען צו מאלן גראזעלעך, מ'וועט עובר זיין אויף די איסור פון טוחן, שחיקת סממנים, אז מ'נעמט א בלעטל א גראזעלע און מ'צערייבט עס און מ'צומאלט עס אויף שטויב, איז דאס טוחן. אבער די אלע זאכן וואס זענען נישט קיין רפואה קען מען נוצן, אמר רב ששת, כשות אין בהם משום רפואה, כשות איז נישט קיין רפואה און ס'איז נישט דא קיין איסור דאס צו טון אין שבת עסן שבת. אמר רב יוסף, האט רב יוסף צוגעלייגט, כוסברתא, אפילו לדידי, אפילו פאר מיר, זאגט רש"י וואס איז ער געווען אנדערש? ער איז געווען בלינד, רב יוסף, דמאור עיניים, וואס איך קען נישט זען, קשה לי, און מיר איז אויכעט שווער, און ס'איז מיר מזיק, ס'שאדט מיר. נישט נאר ס'איז נישט קיין רפואה, ס'שאדט מיר נאך. אמר רב ששת גרגירא אפילו לדידי, רב ששת איז אויך געווען בלינד, א מאור עיניים. אפילו לדידי מעלי, מיר העלפט עס די גרגירא, ס'העלפט מיר בעסער מאכן די אויגן. קומט אויס אז גרגירא טאר מען נישט לייגן שבת, ווייל ס'העלפט, ס'איז א רפואה. גייט די גמרא צוטיילן א חילוק ואמר מר עוקבא אמר שמואל כל מיני כשות שרי, אלע סארטן כשות מעג מען עסן שבת, זאגט רש"י למיכל בשבת, אזוי ווי אונז גיימיר האבן אויף עמוד ב' זאגט די משנה אז כל האוכלין אלע עסן אוכל אדם לרפואה, ווייל מען קען נישט אנזען אז דאס טוטסטו פאר די פאר די דאס דאס למשל טיי, מען מעג טרינקען טיי שבת? איינער וויל טרינקען טיי ווייל ער האט האלז וויי, מעג ער טרינקען טיי שבת? יא, אבער מען טאר דאך נישט מאכן קיין רפואה שבת, ווייל געזונטע מענטשן טרינקען אויך טיי, סאו מען זעט נישט אן אז מיט די טרינקען טיי ווילסטו דיך אויסהיילן. אדער לאמיר זאגן איינער עסט עפעס א געוויסע עסן וואס דאס היילט אים אויס, אויב ס'איז א עסן וואס יעדער עסט, לבר מתריזא, חוץ טריזה זאגט רש"י ווייל דאס עסט נישט קיין מענטשן דאס איז נאר לרפואה, ממילא מוכחא מילתא, זאגט די הייליגע גמרא אמר רב חסדא, שריקא טביא שרי, מען מעג אנשמירן שבת פלייש מיט אויל וואס איז אויסגעמישט צוזאמען מיט אייער. אלע שטעלן זיך ווי קומט עס אריין דא? רבינו חננאל לערנט פשט אז ס'גייט אויך, דאס איז אויך א רפואה זאך, רש"י לערנט נישט אלס רפואה, רש"י לערנט ולא דמי למתקן, זעסט רש"י? לכאורה ווי קומט אריין די גמרא דא? מ'האלט אינמיטן רעדן פון רפואה. מעג עס טון שבת, זאגט רש"י מ'מעג אנשמירן אויל מיט אייער על הצלי כשהוא חם משחשיכה ובלבד שלא יהיה רותח כדי לבשל, ס'טאר נישט זיין צו הייס אז ס'זאל עס אפקאכן. אבער פפי אביי. אויסמישן א איי אין א טעלער טאר מען נישט טון שבת אסור ווייל ס'זעט אויס ווי ער וויל גיין קאכן. אויפקלאפן א איי שבת אין א טעלער טאר מען נישט ווייל ס'זעט אויס ווי מ'וויל גיין קאכן. פארציילט די גמרא דביתהו דזעירי, זעירי'ס ווייב, עבדה ליה לחייא בר אשי, האט אנגעשמירט פאר חייא בר אשי א פלייש, א ווארעמע פלייש מיט אויל מיט אייער. ולא אכל, זעירי האט עס נישט געוואלט עסן, ער האט געהאלטן אז מ'טאר דאס נישט טון שבת. אמרה ליה האט זיך אנגערופן, כ'האב נישט גוט געזאגט. חייא בר אשי האט עס נישט געוואלט עסן, רופט זיך אן זעירי'ס ווייב, לרבך עבדא ליה ואכל, פאר דיין רבי זעירי פלעג איך עס מאכן און ער עסט עס, ואת לא אכלת, און דו ווילסט נישט עסן, פארוואס ווילסטו נישט עסן? גייט די גמרא מסביר זיין אין וואס זיי קריגן זיך ארום, זעירי לטעמיה, ווייל דאמר זעירי נותן אדם יין צלול ומים צלולין לתוך המשמרת בשבת, מעג אריינגיסן אין א סיפטער, אין א זייער, ריינע וויין מיט ריינע וואסער ואינו חושש, מען דארף נישט מורא האבן אז מען טוט עפעס א מלאכה, וויבאלד אלמא זעה איך אז זעירי האלט כיוון דמשתתי הכי וויבאלד מען קען עס טרינקען אזוי ווי ס'שטייט און גייט, לאו מידי קעביד טוט ער נישט קיין מלאכה, דו קענסט דאך טרינקען די וויין, ס'איז זויבערע וויין, דו קענסט טרינקען די וואסער, האסטו נישט מחלל שבת געווען, האסטו נישט געזייט. אבער איז זעלבע זאך הכא נמי ווען דו שמירסט אן א צלי, דו שמירסט אן א שטיקעלע געקאכטע פלייש, כיוון דמתקל הכי וויבאלד די צלי עסט מען אזוי אן שמירן, איז לאו מידי קעביד, הייסט עס נישט כאילו האסט עפעס מתקן געווען, וויבאלד מען קען עס עסן אן דעם אויכעט. לאמיר צוריק גיין צו הלכות רפואות אין שבת. זאגט די הייליגע גמרא ואמר מר עוקבא מי שנקפה ידו או רגלו, אויב איינער האט זיך צושניטן די הענט אדער די פיס שמעון, און ס'רינט בלוט, און ער וויל אפשטעלן די בלוט שבת, צמתה ביין, ער שטעקט אריין די הענט אין וויין, וויין מאכט צו די לעכער אז די בלוט זאל נישט ארויסגיין. איז איבעיא להו, האבן די בני ישיבה געפרעגט צו מ'מעג עס אויך טון, חלא מהו, צו מ'מעג עס טון מיט חלא, ווייסט וואס חלא איז? עסיג. צו דווקא מיט וויין מעג מען עס טון אדער מיט עסיג אויכעט. אמר רב עולא לרב אשי כי הוינן בי רב כהנא, אמרה האט ער אונז געזאגט, חלא לא, וויבאלד עסיג איז זייער א שטארקע זאך, ס'היילט אויס אינגאנצן, איז דאס א רפואה וואס די חכמים לאזן נישט טון שבת. אמר רבא האט רבא געזאגט והני בני מחוזא, די מענטשן פון מחוזא וואס זיי זענען געווען בעסערע שמעקערס, כיוון דמפנקי זיי ארבעטן נישט, זענען זייער מפונקים, צארטלטע מענטשן, איז איז האבן זיי זייער א ווייעכע הויט אויף די הענט, אזעלכע רעבישע הענט, האסט אמאל געגעבן מזל טוב פאר א רבי? זייער ווייעכע הענט, איז אפילו חמרא נמי מסו ליה, טארן זיי אפילו נישט אריינשטעקן די הענט אין וויין, ווייל דאס היילט אינגאנצן אויס, א געהעריגע רפואה. פארציילט די גמרא, רבינא איז אמאל אנגעקומען לבי רב אשי צו די הויז פון רב אשי, חזייה האט ער געזען דדריכא ליה חמרא אגבא דכרעא, אז אן אייזל האט אים אנגעטראטן אויף זיין פיס. ויתיב רב אשי איז געזעצן קא צמית ליה בחלא, ער האט אריינגעשטעקט זיין פיס אין עסיג אפצושטעלן די בלוט. אמר ליה האט רבינא געפרעגט רב אשי לא סבר לה מר להא, דער רבי האלט נישט דאמר רב הלל חלא לא, אז מען טאר נישט אריינלייגן די הענט אין עסיג אדער די פיס אין עסיג שבת אפצושטעלן בלוט ווייל דאס איז א געהעריגע רפואה, אמר ליה גב היד וגב הרגל שאני, זאגט רשי ווייל שמכתו קשה ומסוכן, און ממילא מחללין עליו את השבת. די חכמים לאזן נישט מאכן קיין רפואה שבת, וואס איז דווקא ווען סתם אזוי א רפואה, אבער ווען א מענטש איז אין א סכנה, דעמאלטס מעג מען דאך געהעריג מחלל שבת זיין, איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן די מעשה גייט אנדערש. חזייה האט געזען רבינא האט געזען דקא צמית ליה בחמרא, ווי רב אשי לייגט אריין זיין פיס, ער האט געכאפט א טריט פון א אייזל, א קוועטש פון א אייזל אויף זיין פיס, און ס'האט אים זייער וויי געטון, ס'האט געבלוט, האט ער עס אריינגעלייגט אין וויין. אמר ליה פרעגט ער אים לא סבר לה מר להא דאמר רבא, דער רבי האלט נישט וואס רבא האט געזאגט אז הני בני מחוזא כיוון דמפנקי, וויבאלד זיי ארבעטן נישט, און זענען בעסערע מענטשן האבן זיי אזא ווייעכע הויט, איז אפילו חמרא נמי מסי ליה וויין היילט אויך אויס, ומר און דער רבי נמי הא מפנק דער רבי האט דאך אויך אזא גוטע הויט, איז דאך עס אמר ליה האט רב אשי געענטפערט, גב היד וגב הרגל שאני. ס'טייטש. אדער די מעשה איז געווען ביי עסיג, אדער די מעשה איז געווען ביי וויין, וואס גייט אן ביי דעם רעבן, ביי רב אשי וואס האט אזא שיינע הויט? ווייל דאמר רב אדא בר מתנה אמר רב, גב היד וגב הרגל, הרי הן כמכה של חלל, ס'איז אזוי ווי א מכה וואס מען האט אין די גוף. וואס די הלכה איז ומחללין עליהן את השבת, וואס מען קען מחלל זיין שבת. למעשה פסק'ן מיר אונז אז נישט נאר א סכנת נפשות מעג מען מחלל זיין שבת, אפילו אז מען האט אזא מחלה וואס די גאנצע מענטש ווערט פון דעם חולה, ווי זאגט מען עס נו? חולה משכב, ער פאלט אריין אין בעט, מעג מען אויכעט נעמען רפואה, ס'טייטש מען מעג מחלל שבת זיין לגבי סכנת נפשות, אבער די איסור וואס די רבנן האבן געמאכט נישט צו נעמען רפואה, דאס דארף מען נישט ווארטן אויף סכנת נפשות, דאס מעג מען נעמען אפילו אויף א מענטש האט פיבער, א מענטש איז נופל למשכב, דער גאנצע דער גאנצע מענטש, אפשר פיבער איז אפילו סכנת נפשות, ס'ווייזט, אבער לאמיר זאגן א מענטש וואס ער איז נופל למשכב, האט די גמרא שוין געקענט דאס אויך זאגן, דארף נישט זיין דווקא קיין מכה של חלל. גייען מיר נאך אביסל רעדן אביסל פון צו מען מעג נעמען רפואות אין שבת. זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן די רבנן האבן געלערנט, יעצט זעה איך אז ס'כאפט זיך נישט אפ מיט די רעקארדערס גארנישט. פעלט אויס אנצינדן? פון יעצט. תנו רבנן, די רבנן האבן געלערנט א ברייתא, רוחצין במי גרר, מ'מעג זיך שבת גיין באדן במי גרר. איי, ווער גייט אין מי גרר? זאגט רש"י אף על פי שהן מליחין קצת, ס'איז דאך א געזאלצענע וואסער, מיט דעם אלעם דרך לרחוץ בהן בחול, און ולא מוכחא מילתא דלרפואה, אז א מענטש זעט דיך אריינגיין אין די וואסער פון גרר, וועט ער נישט טראכטן דו גייסט דיך יעצט אויסהיילן, ווייל ס'דא מענטשן וואס גייען סתם אזוי אויך אריין אהין. במי חמתן ומי חמתן במי אסיא ומי אסיא, ס'איז אלעס פלעצער. ובמי טבריה, חמי טבריה, פארוואס זאלן מענטשן גיין, געזונטע מענטשן גייען אויך אהין, אבל לא בים הגדול, מ'טאר נישט גיין אינעם ים הגדול. זאגט רש"י לקמן מפרש טעמא, באלד וועט מען שוין זען פארוואס, ולא במי משרה, אויך טאר מען נישט גיין אין וואסער וואס מען ווייקט אין דעם פלאקס, ווייל ס'איז א שלעכטע וואסער, זאגט רש"י. ואין דרך רחיצה בהן, זאגט רש"י, ס'איז נאר געמאכט לרפואה, ווייל די מעשה ס'היילט אויס, און אזוי אויך ולא בימה של סדום, מ'טאר נישט שבת גיין זיך וואשן אין ים המלח, ווייל געזונטע מענטשן וואשן זיך נישט מיט דעם, ווייל ס'איז זייער זאלציג, ואין רוחצין בהן אלא לרפואה, ומוכחא מילתא. פרעגט די גמרא ורמינהו איך וועל דיך א סתירה פרעגן, איין ברייתא שטייט רוחצין במי טבריה ובים הגדול, אין ים הגדול מעג מען אויכעט גיין, אבל לא במי משרה ולא בימה של סדום, נישט אין קיין וואסער וואס מ'האט געווייקט אין דעם פלאקס און נישט אין ים המלח, קשיא ים הגדול אים הגדול, איין ברייתא שטייט אין ים הגדול טאר מען אויך נישט גיין, איין ברייתא שטייט אין ים הגדול מעג מען יא גיין, אמר רבי יוחנן לא קשיא, דאס איז נישט קיין קשיא, איך קען זאגן די ברייתא וואס לאזט זיך וואשן אין ים הגדול איז שיטת ר' מאיר, און די ברייתא וואס לאזט נישט איז רבי יהודה, ווייל דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, כל הימים כמקווה, אלע ימים האבן הלכה ווי א מקווה, ווייסט וואס איז די חילוק פון א פון א פון א מקווה און א און א קוואל? ווער ווייסט די חילוק? מקווה, וואס איז די חילוק אין א מקווה צו א קוואל? רעגן וואסער צו א קוואל? א רעגן וואסער איז נאר כשר זיך צו טובל'ען אויב ס'זיצט, ס'איז איינגעזאמלט. א קוואל מעג מען זיך טובל'ען אפילו ווען ס'פארט. דאס איז איין זאך. און נאכדעם איז אויך דא ס'דא מענטשן וואס קענען זיך נאר מטהר זיין א זב אדער א מצורע אדער די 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 מי חטאת, דאס קען מען נאר נעמען פון שפרינג וואסער פון מים חיים. סאו די שאלה איז וויאזוי קוקסטו אן די ריזיגע ימים? דאס איז דאס איז א מעיין אדער דאס איז א מקווה? איז א גרויסע מחלוקת. דתנן האבן געלערנט כל הימים כמקווה, אלע ימים האבן א הלכה ווי א מקווה, דאס טייטש נישט מען קוקט עס נישט אן ווי א מעיין, ס'קען א זב קען זיך נישט טובל'ען אין דעם, און א מצורע קען זיך נישט מטהר זיין אין דעם, און זיכער נישט קידוש מי חטאת שנאמר ולמקוה הימים, אלע איינגעזאמלטע וואסערן האט דער אייבערשטער גערופן קרא ימים, טייטש דער אייבערשטער האט גערופן פאר אלע ימים מקווה, במילא קען מען זיך נישט קען מען דאס נישט נוצן פאר א. פאר א מעיין, וואס מען דארף האבן א מעיין, א קוואל, דברי ר' מאיר. רבי יהודה אומר ים הגדול כמקווה, נאר די ים הגדול, די אושען, די ריזיגע אוקיינוס, די אטלענטיק אושען, דאס איז, האט הלכה ווי א מקווה, אבער אלע אנדערע וואסערן, אפילו וואס זענען, אלע אנדערע וואסערן זאג איך די הלכה האט יא הלכה ווי א מעיין, נישט ווי א מקווה. איי וועסטו פרעגן, די תורה זאגט דאך ימים, ולמקוה המים קרא ימים, אלע ימים, ולא נאמר ימים אלא שיש בו מיני ימים הרבה, אז דער גרויסע אושען, די אטלענטיק אושען האט האט אסאך, ס'איז צוזאמגעשטעלט פון אסאך וואסער, אזוי ווי רש"י זאגט אין חומש. אז ס'איז אנדערש די טעם פון א פיש וואס מ'נעמט ארויס אינעם אושען אין אין אספמיא ווי א ווי א פיש וואס מ'נעמט ארויס אין עכו, ס'טייטש ס'איז די זעלבער וואסער, ס'איז ולמקפי הימים. דא האט רש"י א אנדערע פשט אז וואס? נו? כל הנחלים הולכים אל הים, וועגן דעם זאגט ער ימים. רבי יוסי אומר, א רגע, אבער אנדערע, אבער אנדערע טייך, אנדערע ימים, האלט רבי יהודה, האט יא ווי אמאי, רבי יוסי אומר כל הימים מטהרין בזוחלין. אלע ימים, אפילו דער ים הגדול, די אטלענטיק אושען, איז אויכעט מטהר בזוחלין. זאגט רש"י, מפני שדרך להיות נחלים זוחלין עליהם וזה דרכן. ס'איז נישט מסתבר אז די תורה זאל עס גיין פסל'ען. דאס איז די וועג וויאזוי וויאזוי ס'ארבעט. אבער פסולים לזבין, אבל פסולים הן לתורת מים חיים. דאס נישט, פסולים לזבין ולמצורעים, און ואין לקדש בהם מי חטאת. מ'האט דאך פריער געשמועסט אז ס'דא צוויי חילוקים צווישן א א א מעיין און א מקווה. איינס לגבי דאס צו ס'איז צו ס'איז טהור ווען ס'גייט, צו ס'דארף שטיין, נאכדעם איז על כל פנים קען איך זאגן אזוי, לויט ר' מאיר אז ער מאכט נישט קיין חילוק, לויט ר' מאיר אז ער מאכט נישט קיין חילוק, קען איך זאגן אז וואס לגבי שבת איז אויך נישט דא קיין חילוק, און פונקט ווי מ'מעג זיך וואשן אין אנדערע וואסערן, מעג מען זיך אויך וואשן אינעם ים הגדול, לויט ר' יהודה וואס דו זעסט דאך אז ס'איז דא א חילוק צווישן די גרויסע אטלענטיק אושען און אנדערע ימים, וועל איך זאגן לגבי שבת איז אויך דא א חילוק סאו ס'איז נישט קיין סתירה פון די צוויי ברייתות מתקיף לה רב נחמן בר יצחק דף קט עמוד ב' אימור דפליגי ווען קריגט זיך ר' מאיר מיט ר' יהודה לענין טומאה וטהרה ווייל מ'רעדט דאך דא פון א גזירת הכתוב די תורה זאגט דער מעג זיך טובל'ען אין א אין א מעיין און דער נישט ס'איז א גזירת הכתוב אבער ווען ס'קומט לענין שבת ווייל די גאנצע טעם פון די איסור אז מ'טאר זיך נישט גיין באדן אין א אין א אין א זאלציגע פלאץ איז אלס רפואה, מי שמעת ליה צו דען האסטו געזען אז זיי קריגן זיך? קען ווען יעדער וועט האלטען אז מען מאכט נישט קיין חילוק צווישן די ימים און פונקט ווי מען מעג זיך וואשן אין אנדערע ימים מעג מען זיך אויך וואשן אין ים הגדול. אלא אמר רב נחמן בר יצחק וואס קען מען פארענטפערן די סתירת הברייתא לא קשיא, די ברייתא וואס זאגט אז מען טאר זיך נישט שבת וואשן אינעם אטלענטיק אושען הא דאישתהי, ער פארזוימט זיך. איז א מענטש פארזוימט זיך נישט געווענליך, א מענטש וואס גייט זיך אריין טובל'ען אין ים הגדול גייט אריין ארויס, ס'איז זאלציג, אז דו פארזוימסט דיך זעט מען שוין גלייך אז דו ווילסט דיך דא זיך אויסהיילן, און די חכמים לאזן נישט טון שבת זאכן וואס היילט אויס, כ'האב מורא עס קומען שחיקת סממנים. הא די צווייטע ברייתא וואס האלט אז מ'מעג זיך יא גיין באדן אין ים המלח שבת דלא אישתהי, דו גייסט אראפ, דו וואשט דיך אפ, דו קומסט ארויף, איז ים הגדול פירן זיך מענטשן אמאל אז מ'גייט אריין און ארויס. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט די תירוץ פון ר' נחמן בר יצחק במאי אוקימתא לבתרייתא, ווי זעצט איין די צווייטע ברייתא דלא אישתהי, נו אי דלא אישתהי אויב רעדט זיך עס אז ער גייט אריין און ארויס איז אפילו במי משרה נמי זאל מען אויך מעגן שבת אריינגיין אין וואסער וואס מען האט געווייקט אין דעם פלאקס, ווייל דתניא האט מען דאך געלערנט אין א בפירוש'ע ברייתא רחצה במי טבריה ובמי משרה ובימה של סדום ואף על פי שיש לו חטטים בראשו אפילו ער האט בובוס, בליסטערס, פינטעלעך אויפן קאפ, און יעדער זעט אז דער מענטש וויל זיך אויסהיילן, וועגן דעם גייט ער אריין אין די שמוציגע וואסער, אין די זאלציגע וואסער, מעג ער נאך אלץ, במה דברים אמורים שלא נשתהא, אז ער האט זיך נישט פארזוימט. במילא דעמאלטס זאג איך אז וואס? אז מען קען זאגן אז ס'איז מיטן זומער, ס'איז זייער ביטער הייס, במילא האט ער געכאפט א טונק אין וואסער, זאגט רש"י, דנראה כמיקר בעלמא, ס'זעט אויס ווי ער קילט זיך אפ, אבל לא נשתהא, אויב האט ער זיך נישט פארזוימט, איז אסור, איז אסור אפילו ער האט נישט קיין פצעים אויפן קאפ, ווייל מען זעט דאך קלאר אז דו ווייקסט זיך אין שמוציגע וואסער און זאלציגע וואסער, על כל פנים וואס זע איך פון דא אויב ס'איז לא נשתהא מעג מען דאך אפילו גיין אין מי משרה און מי האלט מיט? נישט קיין אהנונג וואס איך רעד? דאס איז א גרינגע גמרא, דו קומסט דאך פון ארץ ישראל, נו מושי, רעדט דאך ים המלח. ביסט געווען ים המלח? איך בין שוין געווען זייער אסאך מאל ארץ ישראל, איך ווייס אפילו נישט וואו ס'איז. כ'מיין. חוץ משיח וועט קומען וועט מען זאגן איך וויל דיר ווייזן ווי די ים המלח איז סתם אזוי ס'איז מיר נישט אינטערעסאנט. נו, סאו וואס איז די קשיא? וואס ענטפערסטו מיר אז די ברייתא וואס שטייט אז ים הגדול מעג מען גיין, אינעם זעלבן ברייתא שטייט דאך אז אבל לא במי משרה, ענטפערט די גמרא אלא ים הגדול ים הגדול לא קשיא הא די ברייתא וואס האלט אז מען מעג רעדט זיך ביפין שבו, אז דא אזעלכע פלעצערלעך וואס איז וואס איז זויבער איז דארט פירט זיך א מענטש זאגט רש"י שכן רוחצין בהן בכל רחיצה שאין לרפואה. און די ברייתא וואס האלט אז מען טאר נישט גיין דאס איז ברעים. זאגט רש"י ווייל אין שלעכטע אין רוחצין דמוכחא מילתא, מען זעהט קלאר דלרפואה, ותרוייהו בדאישתהי. ווען דו פארזוימסט דיך נישט, מעגסטו כאפן א טובל אין מי משרה, מעגסטו כאפן א טובל אין ים המלח, מעגסטו כאפן א טובל ווי דו ווילסט נאר. אבער דא רעדט מען ווען דו ווילסט דיך פארזוימען, איז אין א זויבערע וואסער. ומי משרה אמי משרה נמי לא קשיא, כ'האב נישט קיין קשיא פון מי משרה אויף מי משרה, ווייל הא דאישתהי דלא, יא דאס איז די תירוץ וואס מ'האט שוין פריער געזען. מ'הייבן אן א פרישע משנה, א פרישע משנה, א פרישע משנה. אין אוכלין אזובין, מ'טאר נישט עסן אזובין בשבת, לפי שאינו מאכל בריאים. ס'איז נישט קיין עסן וואס געזונטע מענטשן עסן, ס'איז א עסן וואס מענטשן עסן זיי ווילן זיך אויסהיילן, גייט דאך עס אריין אין די איסור וואס די חכמים לאזן נישט שבת אייננעמען קיין שום זאכן פאר רפואה, ווייל איך האב מורא וועסט גיין צוקומען צו צומאל מאכן אייגענע היימישע מעדיצינען. אבל יאכלו את יועזר, יועזר מעג ער יא עסן, זאגט רש"י שהרבה אוכלין אותו כשהם בריאים, זייער אסאך געזונטע מענטשן עסן עס. און וואס? כ'הער נישט. אה, פונקטליך וואס ס'איז, מיר זעהן אין די גמרא. ושותה אביב רואה, מ'מעג אויך טרינקען די טרינק וואס הייסט אביב רואה, ווייל געזונטע מענטשן טרינקען עס אויכעט. כדרך המשל אזוי ווי טיי. ס'איז אויך א מין בלעטל, מ'לייגט עס אריין אין הייס וואסער, און מ' געווענליך ווען א מענטש האט מאגן ווייטאג, בויך ווייטאג, האלז ווייטאג, טרינקט ער טיי, אבער אויך געזונטע מענטשן טרינקען טיי, אין לונדון טרינקט מען אלץ טיי. כל האוכלין אוכל אדם לרפואה, אלע עסן קען א מענטש עסן לרפואה וכל המשקין שותה, אפילו ער וויל עס נישט עסן יעצט פאר עסן, ער האט, לאמיר זאגן טשיקן זופ, פיינע. ס'דא מענטשן וואס בכלל נישט אין די גיסטע יעצט פון עסן, איך וויל פשוט איך בין אביסל פארקילט, איך וויל מאכן א אייגענע אייגענע אנטיביאטיק, אויסהיילן מיין סטרעפ. כל המשקין שותה חוץ ממי דקלים, חוץ מי דקלים וכוס של עיקרין. וואס איז פשט פון דעם מרדכי? חוץ ממי דקלים וכוס של עיקרין? הא? פארוואס נישט? ווייל געזונטע מענטשן טרינקען עס נישט? נו, האסט דאך שוין פריער געזאגט, נו. וואס? דאס איז דאך כל כל האוכלין אוכל אדם לרפואה וכל המשקין שותה זאכן וואס מענטשן פירן זיך צו טון. חוץ ממי דקלים, מי דקלים וכוס עיקרין, מפני שהן לירוקה, דאס געווענליך טרינקט מען פאר אויסהיילן די מחלה וואס הייסט ירקון. אבל שותה הוא מי דקלים לצמאו, אויב ביסטו דארשטריג און דו פילסט יא גוט, אז ווען דו פילסט נישט גוט און דו טרינקסט מי דקלים, איז סתם אזוי מענטשן וועלן נישט גיין טרינקען די ערשטע זאך מי דקלים, די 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 וואסער פון מי דקלים, אבער אז דו פילסט באמת יא גוט, מעגסטו עס טרינקען. וסך שמן עיקרין שלא לרפואה. עמיר זעהן יעצט אז וואלווי וויל וויסן וואס ס'מיינט די אזובין, אמר רב יוסף אזוב דאס איז אברסא בר המק. שוין, ווייסט שוין וואס ס'מיינט? אזובין דאס איז אברתא בר הינג. עולא אמר אזוב מיינט מרואי חיורא, די ווייסע מרווה. עולא פארציילט די גמרא איקלע איקלע לבי רב שמואל בר יהודה, אייתי לקמיה מרואי חיורא האט ער אים געברענגט מרואי חיורא, אמר היינו אזוב דכתיב באורייתא, דאס איז אזוב וואס די תורה שרייבט אז מ'דארף שפריצן מיט א אזוב, רב פפא אמר שמשוק, אזוב ווען די תורה זאגט מ'דארף נעמען א אזוב און איינטונקען און שפריצן אויפן, דאס איז שמשוק. אמר רבי ירמיה מדפתי איך האב א ראיה צו רב פפא, כוותיה דרב פפא מסתברא ווייל דתנן אונז האבן געלערנט אין מסכת פרה מצות אזוב ווען מ'דארף שפריצן אויף א טמא'נע מענטש אים מטהר צו זיין, שלושה קלחין ובהן שלושה גבעולין, ושמשוק הוא, דאס איז שמשוק דמשתכחי הכי אזוי וואקסט עס, יעדע יעדע ווארצל האט דריי דריי גבעולים. למאי אכלי ליה, וואס איז די רפואה צו עסן אזוב? לקוקני, א מענטש האט ווערים אין בויך, עסט ער אזוב נעמט עס אוועק. במאי אכלי ליה, מען עסט פלעין גראז אדער מען מישט עס אויס מיט עפעס? בשבע תמרי אוכמתא, מיט זיבן שווארצע טייטלען. פרעגט די גמרא פון וואס קומט ווערים ממאי הוי, וויאזוי געשעט אזא זאך אז זאל געשען ווערים אין בויך, מקמחא דשעורא אז מען עסט מעהל פון גערשטלעך, דחלף עליה ארבעין יומין, וואס איז שוין אריבערגעגאנגען אויף דעם פערציג טעג. געשטאנען אין די משנה מען מעג עסן יועזר, וואלווי פרעגט וואס מיינט יועזר, די גמרא פרעגט וואלווי'ס קשיא, מאי יועזר? פאסנאק. וואס איז דאס פאסנאק? א מין גראזעלע. יא, זיי ברענגען דא צו לעז רש"י, מינט. א מין גראז, מאכט פון דעם מינט. למאי אכלי ליה, וואס עסט מען די גראז? לערקתא, איינער האט, זאגט רש"י, ווערים אין די לעבער. נישט אין די מאגן, אין די לעבער. פרעגט די גמרא, במאי אכלי ליה, מען עסט פלעין די גראז אדער מען עסט עס מיט נאך עפעס? יא, מען מישט עס אויס מיט זיבן ווייסע טייטלען, בשבע תמרי חיוורתא. פרעגט די גמרא, ממאי הוי, פון וואס געשעט די חולי? מאומצא ומיא אליבא ריקניא, מען עסט פלייש, בשר בגחלים, מען גרילט פלייש, זאגט רש"י, און ס'איז נישט אינגאנצן אויסגע, אזוי ווי היינטיגע גרילס, ס'איז רויע פלייש. שוין אמאל געגעסן, שוין אמאל געגרילט? אידל. און און וואס רוי? און מען דארף זאגן אז ס'איז גוט ווייל יעדער זאגט אז ס'איז גוט. רבונו של עולם. ווען די רעגירונג וואלט ווען געמאכט א גזירה אז מען דארף אנהייבן געבן עסן סאפער פאר גרילן, וואלט מען געמאכט א גזירה, ניין? אבער וויבאלד מענטשן טוען עס איז עס זייער גוט. איי דו קאכסט א שטיקל פלייש אינדערהיים געהעריג פאר אפאר שעה קענסט דאך עס געהעריג צוקייען. איז דאס פון דעם געשעט ווערים אין די לעבער, מען הייבט זיך אן צו עסן די קישקעס, אז מען מאכט א גריל און און ס'רוי, מען עסט אויף א ליידיגע מאגן ומים, מען טרינקט וואסער, אדער מבישרא שמנא פעטע פלייש אליבא ריקניא אויף א ליידיגע מאגן, אדער מבישרא דתורא פלייש פון א פון א אקס אליבא ריקניא אויף א ליידיגע מאגן, אדער ממיגוזא מען עסט ניסלעך אליבא ריקניא אויף א ליידיגע מאגן. בקיצור, איך ווייס נישט. מרדכי, סאו וואס דארף מען אנהייבן צו עסן? ווען ער זאגט איין זאך אויף א ליידיגע מאגן, אבער ער רעכנט דאך אויס אלע עסן אויף א ליידיגע מאגן, סאו וויאזוי ווערט די מאגן פול? קען נישט ברויט. ומגירא דרוביא, אדער מען עסט גירא דרוביא, זאגט רש"י לולבי תולתן, לולבי גפנים, אליבא ריקניא אויף א ליידיגע מאגן, אדער ומשתי מיא אבתריה, און נאכדעם טרינקען וואסער. און וואס זאל א מענטש טון אז ער האט נישט די פיסנאק, כ'האב נישט די גראזעלע, די מינטא שיי צו קענען ארויסנעמען די ווערים פון די מאגן, ואי לא ליבלע תחלי חיוורתא, זאל ער עסן ווייסע שחליים, ווייסע תחלי, ואי לא, אדער האט ער א שחליים. און אויב א מענטש האט נישט דאס אויך נישט, ליתיב בתענית זאל ער פאסטן, וליתיב בישרא שמנא זאל נעמען פעטע פלייש, ולישדי אגומרי זאל עס לייגן אויף קוילן, ולימוץ גרמא. און ער זאל ארויסציען ולימוץ גרמא, זאגט רש"י יהא מציץ אבר יפה מאותו בשר, ער זאל ארויסמוצקענען, ארויססאקן די פעטנס, וליגמע חלא און ער זאל אויכעט עסן אביסל עסיג, ואיכא דאמרי חלא לא, נישט קיין עסיג משום דקשי לכבדא ווייל ס'איז ס'מאכט שווער פאר די לעבער. און אויב האט ער נישט ואי לא, ער האט נישט די אלע דריי רפואות, ליתיב זאל ער נעמען גירדא דאסיתנא, זאל ער נעמען א שאלאכץ פון א דארנבוים, דגרידא מעילאי לתתאי, וואס מ'האט עס אפגעשיילט פון אויבן אויף אונטן, ולא מתתאי לעילאי, נישט פון אונטן אויף אויבן, דילמא נפקי איידי פומא, אפשר וועט ארויסקומען ווערים פון די מויל. ולישלקיה בשיכרא בי שיבבי, און ער זאל עס קאכן די שאלאכץ מיט ביר בערך בין השמשות, בי שיבבי זאגט רש"י בין השמשות. אדער לישנא אחרינא זאגט רש"י נאך א פשט ביי א שכן אז ער זאל עס נישט שמעקן ווען ס'קאכט זיך, ולמחר און צומארגנס ניסכריה לנקבין דידיה זאל ער צושטאפן זיין נאז, יסתם נחיריו זאגט רש"י שלא יריח ער זאל עס נישט שמעקן, ולישלי זאל עס אויסטרוקן, וכי מיפני ווען ער גייט ארויס, מיפני אפשכא דדיקלא זאל ער ארויסגיין אויף א טייטל בוים, דאס איז א. דאס אלס רפואות וואס איז געווען אין די צייטן פון די חזל. דאס איז געווען באופן סגולה. געשטאנען ווייטער אין די משנה ושותין אביב רואה, מען מעג טרינקען שבת אביב רואה, מאי אביב רואה? אביב רואה דאס איז חימטריא. נו פרעגט די גמרא מאי חימטריא? חוטרא יחידאי, א מין בוים וואס קומט ארויס איין צווייגעלע און ס'האט נישט קיין צווייגן, איין שטאם, אזוי וואקסט עס, למאי עבדי ליה, פארוואס איז געמאכט געווארן די רפואה? לגלויי, ווייסט אז די חזל האבן נישט געלאזט טרינקען קיין וואסער, זאגט רש"י, קוק אין די ברייטע שורות, מי ששתה, לייג א פינגער אין רש"י, שמעון און איין פינגער אין די גמרא. ווייסט אויב וואסער איז געבליבן אפן ביינאכט. א מורא'דיגע זאך אז די מאמע חמץ צו טרינקען, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אויב איך קום צופרי, איך האב געלאזט א גאנצע נאכט שטיין די וואסער, טאר איך נישט טרינקען די וואסער, דארף מען עס אויסגיסן, ס'איז א סכנה, ווייל א שלאנג איז געקומען ביינאכט, און אריינגעלייגט א פויזן, אויב א מענטש האט געטרינקען א א אויפגעדעקטע וואסער, זאל ער נעמען אביב רואה, ואי לא, אויב א מענטש האט נישט קיין. ער האט נישט די צווייגעלע וואס וואקסט א בברואה, ליתביה חמשא כלולי זאל ער נעמען פינף רויזן, פינף ראוזעס, חמשא כלולי ורדין זאגט רש"י, וחמשא כוסתא דשכרא און פינף בעכערס פון ביר, ונישלקינהו בהדי הדדי און ער זאל עס קאכן צוזאמען עד דקיימא אפנקא ביז ס'גייט ארויס די גאנצע, זאגט רש"י, ביז ס'גייט ארויס די גאנצע ביר ס'בלייבט איבער נאר א רביעית הלוג, ונישתי זאל עס אויסטרינקען, אזוי וועט ער ווערן אויסגעהיילט פון די גילוי. פארציילט די גמרא אימיה דרב אחדבא בר אמי, די מאמע פון רב אחדבא בר אמי, עבדה ליה לההוא גברא האט געמאכט פאר א מענטש וואס האט געטרינקען זעהט אויס אויפגעדעקטע וואסער חד כלולא איין רויז, א רויז? איין רויז, וחד כוסתא דשכרא מיט איין בעכער ביר, שלקה זי האט עס אויסגעקאכט ואשקתיה זי האט אים געגעבן צו טרינקען די די ביר, ושגרה תנורא זי האט אנגעצינדן די אויוון וגרפתיה האט ארויסגענומען די קוילן אז זאל זיך אביסל אויסקילן ואותביתיה לביינתא בגויה זי האט אריינגעלייגט די האט אריינגעלייגט די ציגל דארט אז די מענטש וואס טייטש ואותביה לבינתא בגויה אז די מענטש זאל זיך קענען אראפזעצן. זיך קענען אראפזעצן אויף דעם ציגל, ער זאל נישט ער זאל נישט זיצן אויף די אויוון, זאל זיך נישט אפבריען, ונפיק כי הוצא ירקא, און ער האט אנגעפאנגען אויסברעכן די גאנצע גיפט, זאגט רש"י ונפיק מינה הקיא הארס שבלע, ער האט אויסגעשפיגן אזוי ווי ס'קומט ארויס די גרינע זאפט פון א לולב בוים. פארציילט די גמרא רב אויא אמר רב אויא האט נאך א רפואה פאר איינער וואס ער טרינקט אויפגעדעקטע וואסער, רביעתא דחלבא מעיזא חיורתא, ער זאל טרינקען א רביעית הלוג פון פון מילך פון א ווייסע ציג. רב הונא בר יהודה אמר ליתי אתרוגא חליתא, ער זאל נעמען א זיסע אתרוג, וליחכיה, און ער זאל אריינקריצן אינעם אתרוג א גריבעלע, ולימליה דובשא, ער זאל עס אנפילן מיט דבש, מיט האניג, ולותביה בי מיללא דנורא, און ער זאל אים לייגן, זאגט רש"י, אויף קוילן, אויסגעלאשענע קוילן, אביסל אפבראטן די אתרוג, וליכליה, דאס איז א רפואה פאר די איינער וואס האט געטרינקען וואסער וואס איז געווען אויפגעדעקט. רב חנינא אמר, א אנדערע רפואה, מען זאל נעמען מי רגליים, בית הכסא וואסער, בני ארבעים יום, וואס איז שוין געשטאנען זאגט רש"י שעברו עליהם מ' יום, איינער איז ארויסגעגאנגען בית הכסא קטנים, פערציג טעג, דאס טרינקט מען אויס, קומט ארויס די גאנ אדער זאגט רש"י נאך א פשט אדער פון א קינד וואס איז שוין אלט פערציג טעג, זאגט די גמרא ווייטער, בר זונא, ניין איך זאג נישט גוט, איך זאג נישט גוט, מ'הייבט אן א פרישע גמרא, נאכאמאל. רב חנינא אמר, א נייע רפואה, דא רעדט מען נישט פון גילוי, מי רגליים בני ארבעים יום, ברזינא, א קליינע שיעור, כוס קטן מאוד, א ברוינפן קאפ, זאגט רש"י. וואס הייסט א ברזינא? דאס איז א רפואה פאר זיבורא, ווען איינער כאפט א ציפ, א ביס, פון א בין. רביעא, א רביעית הלוג, דאס איז א גוט לעקרבא, איינער כאפט א ביס פון א עקדיש. פלגא ריבעא, א האלבע לוג, דאס איז געמאכט לגילויא, אויב איינער האט געטרינקען וואסער וואס איז געווען גילוי אויפגעדעקט. רביעא, און א לוג, אפילו לכשפים מעלי, ס'איז גוט אפילו איינער האט געמאכט אויף אים כישוף, איז דאס א רפואה. אמר רבי יוחנן, אנגורון, וואסער וואס מ'האט געווייקט אין דעם א מין וועדזשטעבל וואס הייסט טרדין, ואוונגר, וטורקיא, די אלע זאכן וואס מ'האט, לאמיר זאגן מ'האט געווייקט אין דעם אוונגר, זאגט רש"י מים שנשלק בהם בנגירי, נגירי איז מין עז שמו בנגירי, דאס איז אלעס גוט, מעלי בין לגילוי, ס'איז גוט פאר א וואסער וואס איז געווען אויפגעדעקט, ובין לכשפים. זייער אינטערעסאנט. לאמיר, ביז יעצט האבן מיר גערעדט אויב איינער האט געטרינקען וואסער וואס א שלאנג האט אריינגעלייגט אין דעם א גיפט. וואס טוט זיך א מענטש האט אויפגעגעסן א שלאנג? א מענטש האט, א מענטש האט האט אראפגעשלינגען א שלאנג. האי מאן דבלע חיויא. אויב איינער האט אראפגעשלינגען א שלאנג, לוכליה קישותא במילחא. זאל מען אים געבן צו עסן א קישות וואס האט אויף דעם זאלץ, קישותא במילחא. וליהרתיה תלתא מילי. וואס איז וליהרתיה? זאל לויפן? ער זאל אנהייבן צו ארבעטן זעט אויס אזוי ווי עקסערסייז, דאס וועט מאכן אז די שלאנג וויל ארויסגיין, פארציילט די גמרא טאקע אזא מעשה, רב שימי בר אשי חזייה לההוא גברא האט געזען א מענטש דבלע חיויא וואס האט אראפגעשלינגען א שלאנג, אידמי ליה כפרשא, האט ער זיך אזוי ווי געמאכט פאר אים, רב שימי האט זיך געמאכט פאר אים אזוי ווי א פרשה, זאגט רש"י תופסו ומייסרו, ער האט זיך געמאכט אזוי ווי א א א פאליס, די פחד און די און די און די שוויצן, דאס איז די רפואה פאר די שלאנג, סאו ער האט אים געמאכט אזוי ווי אזוי ווי א מענטש וואס ער האט געמאכט אזוי ווי כאילו האט אים געכאפט, ער זאל אנהייבן צו ווערן דערשראקן, און אוכליה כישתא במילחא האט אים געגעבן צו עסן די שווערע עסן מיט זאלץ, ורהטיה קמיה תלתא מילתא האט אים געמאכט לויפן דריי מיל, ונפק מיניה גובי גובי, האט אנגעפאנגען ארויסצופאלן פון אים שטיקלעך שטיקלעך די פלייש, די שלאנג איז צעגאנגען, זאגט רש"י כפרשה, שהפחד והמריצה והקישות מתישין כוחו ומחמם, ממילא די שלאנג שטארבט. איכא דאמרי איז דא וואס זאגן רב שימי בר אשי בלע חיויא, ער אליינס האט אראפגעגעסן א שלאנג, און אליהו הנביא איז געקומען אים ראטעווען, אתא אליהו אידמי ליה כפרשא, אוכליה כישתא במילחא האט אים געגעבן צו עסן קישות במלח, ורהטיה קמיה תלתא מילי האט אים געמאכט לויפן דריי מיל, ונפק מיניה גובי גובי. עקסערסייז איז זייער געזונט פאר א מענטש, ס'נעמט ארויס אלע שלעכט. וואס טוט זיך א מענטש האט געכאפט א ביס פון א שלאנג? האמיר שוין וואס געהאט? שמעון. איינער געגעסן גיפט פון א שלאנג? און איינער געגעסן א שלאנג? וואס טוט זיך א מענטש כאפט א ביס פון א שלאנג? האי מאן דטרקא חיויא, איינער וואס כאפט טרקא זאגט רש"י טרקא נשכי, איז לייתי עיברא דחמרא חיורתא, מען זאל נעמען א עיבור, א בעיבי וואס איז נאכנישט געבוירן, פון א ווייסע אייזל, וליקרעיה מען זאל עס אויפרייסן, ולותביה עילויה, און מען זאל עס לייגן אויף דעם מענטש וואס האט געכאפט א ביס פון א שלאנג, והני מילי דלא אשתכח טריפה, דווקא אויב די מאמע ווען דו שעכסט עס, איז די מאמע א כשר'ע. ווען דו נעמסט א עיבור פון א ווייסע אייזל, און די אייזל איז נישט טרייפה, דאס טייטש, מ'רעדט נישט דא כשר, טרייפה, אז ער לעבט, עס האט נישט קיין מחלה אליינס, דף ק"י, פארציילט די גמרא, בר קש ההוא בר קשא דפומבדיתא, ס'איז געווען איינער וואס איז געווען ממונה פארן פאר די גאווערמענט, זאגט רש"י וישראל היה, דטרקיה חיויא, א שלאנג האט אים געביסן. האט מען פרובירט צו מאכן די רפואה הוו תליסר חומרי חיורתא מפומבדיתא, דרייצן ווייסע אייזלען האט מען גענומען פון פומבדיתא וואס האבן געהאט, זענען געווען מעובר, און קרעינהו לכולהו, מ'האט אלעס אויפגעריסן צו נעמען פון דעם די עיבור צו אויסהיילן דעם מענטש, אשתכחו טריפה, אלע אלע מאמעס זענען געווען טרייף, ס'האט נישט געהאלפן די רפואה, הוה חדא בההוא גיסא דפומבדיתא, ס'איז געווען נאך איין אייזל אין די אין די אנדערע עק שטאט פומבדיתא, עד דאתו למיתי לה ביז מ'איז געגאנגען ברענגען די אייזל, אכלה אריא, האט א לייב אויפגעגעסן די אייזל, און מ'האט אים נישט געקענט אויסהיילן, דעם בר קשא פון פומבדיתא. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט אויף די מעשה, קען זיין, ווער א שלאנג האט אים געביסן, דילמא חיויא דרבנן טרקיה, קען זיין א שלאנג פון די חכמים האט אים געביסן, דאס טייטש, קען זיין ער האט געכאפט סתם א ביס פון א שלאנג, און קען זיין ער האט געכאפט א ביס דלית ליה אסותא, ווייל דאס קען מען נישט אויסהיילן, ווייל דכתיב, ופורץ גדר אויב איינער עפנט אויף א גדר וואס די חכמים האבן געמאכט, ישכנו נחש, טייטש ווען א מענטש איז עובר אויף א איסור דרבנן, כאפט ער א ביס פון א שלאנג. זאגט רש"י, דילמא חיויא דרבנן שעבר על נידוי חכמים, ונחש הנשכו על כך אין לו רפואה לפיכך לא נמצא לו רפואה. מ'איז געגאנגען ברענגען דרייצן אייזלען, קיין איינס האט נישט געארבעט, און די פערצנסטע אייזל האט א לייב אויפגעגעסן. איי. אינטערעסאנט זאגט תוספות, פארוואס זאל איך, פארוואס זאל, זעסט תוספות? תוספות פרעגט, וואס קען איך, וואס קען נישט זיין סתם אזוי, א שלאנג האט אים געביסן, און שוין, זאגט ער ניין, זאגט תוספות, הכא שהרפואה היתה מזומנת ונעבדה ממנו במזל רע קאמר דלית ליה אסותא. סתם אזוי א מענטש א שלאנג האט אים געביסן. זאגט ער הייבט אן די גאנצע מעשה פון דמא פון בן דמא בן אחותו של רבי ישמעאל שלא עבר על דברי חכמים און ער איז געשטארבן. אקעי, סתם אזוי, א מענטש האט געכאפט א ביס פון א שלאנג, אבער אז ס'שוין דא דא די רפואות און ס'ארבעט זיך אים נישט אויס, זעט מען ממש מן השמים, און לאמיר טאקע צוריק גיין צו די גמרא אמרי ליה אין, יא, כך המעשה מיט דעם בר קשא פון פומבדיתא, ווייל אמר ליה אין, אין רבי, אין רבינו כך היה, זאגט רש"י, יא טאקע רבי אזוי איז געווען, ווייל דכי דנח נפשיה דרב, ווען רב איז געשטארבן גזר רבי יצחק בר ביסנא דליכא דלימטי אסא וגידמיה לבי לולא בטבלא, פון ווען רב איז אוועק האבן די חכמים געמאכט א גזירה אז יענע יאר, מ'זאל א צדיק איז אוועק יענע יאר קען מען נישט קומען צו חתונות מיט א מיט די אלע מיני סארטן שטיק, זאגט רש"י, שהיו ממעטין בשמחה אותה שנה, יענע יאר, ולא יהא אדם מביא אסא וגידמא להילולא בטבלא, מ'האט געקלאפט מיט א דאס און מ'האט געדראמט, שהיו רגילין להביא הדס ואנפי דקלא לשמוח לפני חתן וכלה, און ס'איז געווען אויף די גאסן, מ'האט געמאכט יענע יאר קען מען נישט, און ואזל איהו, און דער בר קשא פון פומבדיתא, ער האט געמאכט א טייערע חתונה, ער האט נישט אפ, ער דארף א טייערע חתונה, אמטי אסא וגידמא לבי לולא בטבלא, טרקיה חיויא האט אים א שלאנג געביסן ומית, און ער איז געשטארבן. לאמיר לאמיר צוענדיגן אביסל, יא? ווילסט אביסל צוענדיגן מיט די שלענג? מעג אביסל אריינגיין ענדיגן מיט די שלענג, מרדכי? האי מאן דכר, אז מ'רעדט שוין פון שלענג, מ'האט שוין גערעדט אויב איינער טרינקט וואסער וואס איז דא פויזן פון א שלאנג, מ'האט שוין גערעדט אויב איינער שלינגט אראפ א שלאנג, און מ'האט שוין גערעדט אויב איינער האט געכאפט א ביס פון א שלאנג, און יעצט ווען מיר זעהן א מענטש, א שלאנג לאזט אים נישט אפ, לויפט אים נאך, האי מאן דכרכיה חיויא, נכרך סביבותיו, לינכס למיא ער זאל אריינגיין אין וואסער, ולסחוב דיקלא ארישיה, ער זאל אריבערדרייען, זאגט רש"י, א בעסקעט אויפן קאפ פונעם שלאנג, ולהדקיה מיניה, ער זאל אפטיילן די שלאנג פון אים, וכי סליק עלויה ווען די שלאנג קריכט אריין אינעם בעסקעט, אינעם קארבל, לישדייה למיא זאל ער אריינווארפן די שלאנג אין וואסער וליסלק וליתי, ער זאל ארויסלויפן פון וואסער. האי מאן דמקמי ביה חיויא, ביז יעצט האט מען גערעדט א שלאנג דרייט זיך אין דיין געגנט, וואס טוט זיך אויב דו זעסט אז א שלאנג לויפט דיך נאך, ער איז דיך מקנא, ער וויל דיך עפעס שלעכטס טון, דאס איז שוין א גרעסערע סכנה, איז אי איכא חברא בהדיה, אויב האסטו א חבר מיט דיר, לרכובה ארבע גרמידי, זאל דיך זאל דיך דיין חבר אויפהייבן אויף דיין אקסל, כאטשיג פאר ד' אמות, אז די שלאנג זאל שוין קענען, א שלאנג שמעקט די פיס טריט פון די מענטש, סאו ער קען דיך זייער גוט, אויב דו האסט דיך מיט אים געטשעפעט פריער, לויפט ער דיך נאך, ער קען, ער ווייסט פונקטליך ווי דו ביסט געגאנגען. סאו זאלסטו גיין אויף דיין חבר און די חבר זאל דיך טראגן, ואי לא, האסט נישט קיין חבר, לישבור נגדא נגרא, שפרינג אריבער דעם, לאמיר זאגן ס'לויפט ס'לויפט א א וואסער א וואסער טייכל, שפרינג אריבער, ואי לא, ניין איך זאג נישט גוט, ואי לא, לישבור נגרא, זאלסטו ארויפלויפן אויף די נגרא, חריץ של מים, ואי לא, לעבור נהרא, לויף אריבער דעם טייך, ובליליא, ווען ס'איז ביינאכט, ווייסט ווען ס'איז ביינאכט, זעט אויס ביינאכט איז א גרעסערע סכנה, לותביה לפוריא ארבעה כיבסי, דארפסטו נעמען דיין בעט און לייגן די פיר די פיר פיסלעך פון דיין בעט אויף פיר פעסער וואסער, אז די שלאנג זאל דיך נישט קענען טרעפן, זאל דיך נישט שמעקן ווי דו ביסט, וניגע בי כוכבי זאל שלאפן אונטער די שטערנס, זאלסט נישט שלאפן אונטער א דאך, ווייל אז דו וועסט שלאפן אונטער א דאך, זאגט רש"י, וועט די שלאנג ארויפקריכן אויפן דאך און אראפפאלן פון די דאך אויף דיך. אזוי קען ער נישט צוקומען צו דיר. וליתי ארבעה שונרי, ברענג פיר קעצלעך, וליסרינהו בארבעה כרעי דפורייא, לייג אים ביי די פיר זייטן פון דיין בעט, וליתי שכפי, און נעם צווייגעלעך און שפענדעלעך, זאכן וואס ווען מען טרעט אויף דעם מאכט עס א קול, ולישדי התם און לייג עס ארום דיין בעט, דכי שמע קלא, ווען די קעצלעך וועלן הערן ווי די שלאנג קומט, אכלי ליה. וועגן דעם ברענגט מען אין ארץ ישראל אסאך קעץ, ווי דו גייסט אין ארץ ישראל ווייסטו פון דעם, זיי ברענגען עס וועגן די שלענג. אונז אונז האמיר דא קעצלעך פאר מייז, אבער קעצלעך איז אויך גוט פאר שלענג. און וועגן דעם ברענגסטו קעצלעך ארום דיין בעט. וואס טוט זיך אז ס'איז שוין א גרעסערע סכנה? האי מאן דרהיט אבתריה, א שלאנג לויפט אים נאך. לירהוט בי חלתא, זאל ער לויפן, זאגט רש"י בין החולות, צווישן זאמד שאין נחש יכול לרוץ שם, אזוי ויחזור לאחוריו. וואס טוט זיך מיט א פרוי? ההיא איתתא דחזיא חיויא, א פרוי וואס זעט א שלאנג ולא ידעה און די פרוי ווייסט נישט אי יהיב דעתיה עילויה צו די שלאנג וויל זיך צוטשעפענען מיט איר, אי לא יהיב דעתיה עילויה אדער די שלאנג וויל זיך נישט צוטשעפענען, דאס איז דאך געווען אין גן עדן, חוה איז געזעצן אין גן עדן מיט אדם הראשון, און וואס האט די שלאנג, וואס האט די שלאנג געזען? פארוואס איז די שלאנג געקומען צו אדם און חוה? ער איז געווען דזשעלעס, ער האט געוואלט זיין מיט חוה, ער האט געוואלט חתונה האבן מיט חוה. און אויב א פרוי ווייסט נישט אז די שלאנג וויל זיך טשעפענען, תשלח מאנה זאל זי אויסטון איר קלייד, ונישדי קמיה זי זאל ווארפן פאר די שלאנג. איז אי ומכרך בהו, אויב די שלאנג קריכט אריין אין די קלייד, פארשטייט איר שוין אליינס אז ס'איז א סכנה, ווייל דעתיה עילויה, ער וויל איר האבן, ער וויל זיין מיט איר, ער וויל איר ארומנעמען, סאו וועגן דעם לויפט ער צו איר קלייד, ואי לא, אויב לאזט ער אפ די קלייד, לא יהיב דעתיה עילויה. נו מאי תקנתיה, לאמיר טאקע זען אויב א פרוי טוט אויס איר קלייד און זי ווארפט עס פאר די שלאנג, און די שלאנג הייבט זיך אן צו טשעפענען מיטן קלייד, וואס וואס קען זי טון? איז תשמש קמיה, זאל זי נעמען איר מאן און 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 זיין צוזאמען מיט איר מאן אין פארנט פון די שלאנג, אזוי וועט די שלאנג זיך זיך פארעקלען, ווייל די שלאנג גייט זען זי האט חתונה געהאט, זי האט א מאן, דארף איך, אז די פרוי וויל נישט זיין מיט מיר. איכא דאמרי פארקערט, כל שכן דתקיף ליה יצריה, דאס איז דאך געווען מיט אדם הראשון, די שלאנג האט געזען ווי אדם און חוה זענען צוזאמען, דאך פארקערט וועט זיין א שטערקערע יצר הרע, אלא תשקול ממזיא, זי זאל נעמען אביסל האר ומתפריה פון איר נעגל ותשדי בה און זאל ווארפן אויפן שלאנג ותימא און זאל זאגן דיסטין אנא, דיסטין אנא, דרך נשים לי, דיסטין אנא, דיסטין אנא מיינט. וואס מיינט דיסטין אנא? מ'האט דאך געהאט אין תענית, ניין? דרך נשים לי אז ס'איז איך בין פארמיאוסט יעצט, אנגעקומען די די דם. דא זאגט רש"י דרך נשים לי. נאך איין שטיקעלע גמרא ההיא איתתא דעייל בה חיויא. ס'איז געווען א פרוי וואס האט זיך געהאט אנגעטשעפעט א שלאנג, זאגט רש"י כשהוא תאב לה נכנס כולו באותו מקום, א שלאנג איז איר אריינגעקראכן אין איר, אריינגעקראכן אין איר, איז. ניין, נישט א מעשה שהיה. האי איתתא דעייל בה חיויא, א פרוי וואס א שלאנג גייט אריין און די שלאנג וויל איר האבן, ליפשיעא, זאגט רש"י יפסקו את רגליה זה מזה זאל אויסשפרייטן די פיס, ולותביה אתרתי חיוותא, און זאל זי טרעטן אויף צוויי פעסער, זאגט רש"י, מקצתה על זו ומקצתה על זו כדי שיפתח רחמה איר מיטה זאל זיך עפענען, וליתי בישרא שמינא זאל נעמען פעטע פלייש, ולישדי אגומרי לייגן אויף קוילן. זי קען נישט, זי שטייט אויף די צוויי פעסער, איך מיין איינער זאל ברענגען פלייש און לייגן וחמרא ריחתנא און גוטע שמעקעדיגע וויין, ולותביה התם און אלעס לייגן אונטער איר, ולטרוקינהו בהדי הדדי, ולטרוקינהו. וואס הייסט ולטרוקינהו? אה, כ'האב אויסגעלאזט איין זאך, וליתי אגנא דטחלא, אויך נעמען א שיסל שחליים, יא? מיט וויין, ולטרוקינהו בה אויסמישן די שחליים מיט די וויין, ולינקוט ציפתא בידה זאל נעמען א צווענגל, דכי מריח ריחא אז ווען די שלאנג גייט ארויסשטעקן די קאפ און עט שמעקן די וויין, נפיק ואתי וועט ער ארויסקומען, ולישלקיה זאל זי אנכאפן דעם שלאנג מיטן צווענגל וליקליה בנורא פארברענען, ווייל דאי לא, הדר עילויה וועט די שלאנג צוריק אריינגיין. אינטערעסאנטע אינטערעסאנטע סגולות, וואס קען מען אונז ארויסנעמען פון דעם מרדכי? הא? ברוך השם האמיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. כ'הער נישט? אה. שטייט אז א שלאנג וויל בייסן דארף מען גיין אויף די אקסל פון א חבר, דארף מען האבן שיחת חברים, אז מען האט א גוטע חבר, וואס די שלאנג איז דאך די יצר הרע, וויל דיך אלץ נאר רעדן לשון הרע, דיך אפרעדן פון דיין צדיק, דיך אפרעדן פון די פלאץ. אז איך האב געטראפן א מקום וואס איז מיך מחזק צו לערנען און צו דאווענען, באלד קומט איינער און ער זאגט מיר, ווייסט, מ'האט נישט געהאלטן פון דעם, דו ווייסט, האט א פינטל אויף די נאז, וואס ווילסטו יעצט פון מיר, דו ווייסט אז איך ווייס נישט וואסערע תורות. דאס איז א שלאנג, ניין? וויל מיך אוועקנעמען. זאגט שייע, מ'דארף גיין אויף דער אקסל פון א חבר. מ'האט האבן א גוטע חבר קען מען זיך דערהאלטן. וואס נאך האסטו געטראכט? זייער א שיינע גמרא. שוין, און די מלמדים בעט איך זייער שטארק אז זאלן זיך מורא'דיג מחזק זיין. ס'האט זייער א הייליגע ארבעט. ס'איז זייער שווער צו זיין א מלמד, זיצן מיט קינדער א גאנצן טאג, אבער גיי ארויס אינדרויסן, ס'איז אכציג דעגרי, גיי קוק נעבעך ווי אינגעלייט ארבעטן ביטער שווער, מען שלעפט באקסעס, מען פארט אין טרעפיק, מען פייפט, מען רעגט זיך, מען פעסט, און יעצט האט יעצט האט ער מיך געפעסט, יעצט האב איך אים געפעסט, יעצט האב איך. א טיקעט האט מיר א פאליס א אנטיסעמיט האט מיך יעצט געגעבן א טיקעט, יעצט בין איך געגאנגען איך האב שוין דעליווערט, יענער זאגט איך דארף עס נישט, איך דארף עס צוריק שלעפן, אוי רבונו של עולם וואס טוט זיך אפ אויפן גאס, איז שוין בעסער צו זיין א מלמד, אבער דיר בעט איך, דיר ספעשל, ווייל איך זע דו ווילסט מיר העלפן מיט איבערבויען דא, און דו ווילסט מיר העלפן מיט די עצתו אמונה, און דו ווילסט מיר העלפן מיט אזעלכע זאכן, גארנישט אין די צייט פון חדר, גארנישט אין די צייט פון חדר, איך דארף גארנישט פון דיר, האסט פארשטאנען? פון איין זייט פריי איך מיך אז דו העלפסט מיר, דו גייסט ארויס יעדע פינף מינוט, אין דעם איך דארף גארנישט פון דיר. נישט נישט נעמען בחורים אריינזעצן אין חדר, בחורים וואס דרייען זיך מיט אי-סיגרעטס, ווארף ארויס יעדן איינעם, קיינער קען נישט אריינגיין אין חדר, מרדכי, איך וויל זאלסט מיר העלפן ריפארסן. נעכטן קומט א קליינע יונגל און שלעפט ארויס פון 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 גארביטש קען א עלעקטעריק ציגרעטל. נישט דא אזא זאך בחורים קענען נישט זיין אין חדר. נאר א בחור מיט יראת שמים, וואס האט נישט קיין טעלעפאן, האט נישט קיין ציגרעטלעך, און דו ווייסט אז ער איז א געזונטער בחור, העלף מיר נישט, לאז מיך שוין אפ. און דו העלפסט מיר אויכעט, אבער דו, איך ווייס נישט צו דו העלפסט מיר עס אין די צייט פון די חדר. העלפסט מיר מיט אומאן, וואס נאך העלפסטו מיר? אה, נאר מיט אומאן העלפסטו מיר חזקי? נאך זאכן, ניין? איך פריי מיך זייער אז מען העלפט מיך, אבער אין די צייט פון די חדר דארף איך נישט קיין העלפ פון ענק. הער שייע, שכוח פארן מאכן קאנסטראקשן דא, איך דארף עס נישט. פון ניינע ביז דרייע האבן די קינדער א מלמד, גארנישט. די חלק וואס דו דארפסט דיך אפרוען אינמיטן, דאס יא. איך רעד דאך נישט, איך ווייס א האלב, וואס אמאל האט מען געהאט א לאנטש, א לאנטש מלמד, איז נאך אלץ דא? שימי העלפט ביי לאנטש אביסל? אז די מלמד זאל קענען אביסל ארויסגיין דאס יא. העלפט נישט? חזקי זאגט אז ער העלפט שוין נישט, מרדכי. אפשר קען מען נעמען א אנדערע מלמד? א בחור'ל זאל זיין ממונה אויף לאנטש אדער א אינגערמאן? כ'הער נישט? דארף איך אים אויך זאגן, דארף ער אויך קומען דא צו די שיעור. און נאך עס איבערגעבן פאר נחמן נתן אויכעט, פאר רבי קרויס, ער העלפט מיך מיט ארכיטעקטן מיט דיזיינען, ער דיזיינט שוין א בית מדרש הגדול, נישט אין די שטעטל, אין די נעקסטע שטעטל, אין פלארידע גייט מען דאך אויך מאכן א שטעטל, סאו ער מאכט שוין די בית מדרש הגדול אין פלארידע, זייער חשוב, זייער חשוב. וואו נחמן נתן גייט עפענען א שטעטל אין פלארידע? נאך אביסל. ווייל דארט איז זייער ביליג טעקסעס און דארט איז נישט אזא שמוציגע פלאץ, דאס איז די נעקסטע פלאץ ווי מען גייט. ס'איז זייער חשוב אבער נישט אין די צייט פון חדר. און באלד וועסטו איבערגעבן פאר הערשי וועסטו אים זאגן ער זאל אויסהערן די שיעור קענסט אים קאלן. קענסט קאלן אין שטעטל, ער מאכט א גיליון. זייער חשוב, אבער פון ניין ביז דריי וויל איך גארנישט קיין העלפ פון ענק. קענסט מיר עס צוזאגן שייע? איך פריי מיך זייער אז ס'קומט יעצט אן די שיף, ער ברענגט עצתו אמונה חלק ב', און יעצט קומט שוין חלק ג', און ס'קומט שוין חלק, זייער חשוב, א מחיה, פון דריי אזייגער, אויב דו האסט כח, אז דו ווילסט מיר העלפן, פון ניין ביז דריי גארנישט, כ'קען נישט קיינעם, כ'האב נישט קיין טעלעפאן, מרדכי אפשר קען מען מאכן אז די טעלעפאן זאל מען ארויפגעבן אין אפיס, צו שטרענג? ברוך השם אונזערע מלמדים האבן כשר'ע טעלעפאנס, אבער אפילו דאס, ווי נישט ווי. מיינע קינדער זענען יעצט דא, דאס איז מיינע קינדער. אפשר קען מען מאכן די טעלעפאן זאל ליגן ביי דיר, מרדכי? צו שטרענג? חזקי. ניין, איך פריי מיך אז איך האב דא געטרייע מלמדים, עכטע געטרייע מלמדים, ווייל יעדער מלמד איז נישט נאר מלמד, מען זעט פון דעם אז זיי זענען דא פאר די פלאץ, נישט יעדער, יעדער האט צען זאכן וואס ער העלפט, זייער חשוב, אבער די קינדער זאלן וויסן, אז מיין מלמד לערנט מיט זיי חומש, חזקי אזא פרשה פון קורח, הו! הו! פרשה זו יפה נדרשת, אזא שיינע פרשה, יפה נדרשת, קענסט עס פארציילן מיט די מדרשים, וואס דער קורח האט געשטאנען און געמאכט ליצנות פון משה רבינו, און משה רבינו איז געגאנגען צו זיי, און ער איז געגאנגען צו דתן ואבירם, צוויי נידעריגע מענטשן. באלד וועסט שוין הערן תורות, קורח איז געווען א חשוב'ער איד, אלע אלע רבנים רעדן זייער שיין פון קורח, די ערשטע מענטש כ'האב געטראפן רעדן שלעכט קעגן קורח איז געווען מוהרא"ש, געווען אפיקורס, איז געווען א מין, א קורח, אינזין געהאט דאס, געמיינט דאס, געמיינט, געמיינט, וואס האסטו געמיינט? הער סרולי יענקי, וואס נאך העלפסטו מיר חוץ זיין א מלמד? האסט עפעס נאך א פראיעקט דא אין די מוסד? כ'הער נישט. הפצה. איז נעכטן אזוי, נעכטן זאגט מיר חזקי אז איך דארף גיין צו א תנאים. שוין, עס איז געקומען, איך האב געמיינט אז מיר זאגן דו ווילסט גיין אכטע. ניין דרייסיג, פיין ניין דרייסיג, איך טראכט פאר מיין ווייב פון אכט דרייסיג ביז ניין דרייסיג לייג איך מיך אראפ. איך האב נישט געקענט רירן. און ניין דרייסיג, איך קען מיך נישט רירן. פארשטייסט, איך קען מיך נישט רירן, וואס טו איך? שוין זאג איך אים איך גיי נישט, איך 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 גיי אראפ דאווענען מעריב סטראשענען איך קום ארויף, איך נעם איך גיי צוריק אריין אין בעט, דו ווייסט וואס געשעט אז מען שלאפט א שעה, עס איז געענדיגט די נאכט, סאו איך גיי שוין אריין אין בעט צען דרייסיג, איך ליין קרישמע, אהער מיט אהער מיט אהער מיט אהער, ווייל איך בין שוין געשלאפן א גוטע שעה, וואס קען איך טון, איך האב שוין אויפגעהערט גאנץ קול מבשר. כ'בין געגאנגען צו גאנץ קול ברסלב, כ'האב שוין לאנג נישט געהערט קול ברסלב, אלע מעשות פון הפצה, און אלע מעשות פון תפילה, און איך בין נתעורר געווארן, כ'האב כ'האב אנגעפאנגען אריינצולאזן מעשות, ס'איז זייער א שיינע אפטיילונג דיין פראיעקט פון מעשות פון הפצה, ביוטיפול, אבער דאס קען נישט זיין אין די צייט פון חדר. הערסט ר' יענקל? נאך רעדט צו שייע, לאז שייע העלפן מיט קאנסטראקשן, און מיט עצתו אמונה, וואס נאך? נאר די צוויי זאכן? כ'הער נישט? אומאן? שוין לאנג נישט צוזאמגענומען די די קען דיר געבן די די כ'מיין דו גייסט מיר ענטפערן ניין. נאך דריי קען דיר ישיבה געבן. נאך דריי קען ער דיר געבן. יעצט קען איך יעצט נעמסטו עס שוין מיט. יחזקי העלפט מיר מיט אומאן און איך בעט אזוי דעם אייבערשטן איך וויל זיין אין אומאן. אוי בעט איך דעם אייבערשטן. כ'האב אריינגעלאזט א מעשה פון תפילה נעכטן און כ'האב געבעטן אז איך ווייס נישט א מעשה פון תפילה, איך בעט דעם אייבערשטן צו קענען זיין אין אומאן און איך בעט, כ'האב געגעבן אביסל חיזוק פאר אלע חברים יעדער זאל בעטן דעם אייבערשטן זאל קענען פארן אויף אומאן, איך וויל נישט טראכטן וואס איך וויל נישט טראכטן וואס איך וויל נישט טראכטן, אבער די בעט דעם אייבערשטן, הא? בעט מיט אלע קינדער, חזקי בעט מיט אלע, בעט דעם אייבערשטן יעדן טאג, אפשר מאכט מען א צייט אין חדר. קענסט אנקאלן לאמיר הערשי שניצלער זאל אנקאלן? חזקי. קענסט אים קאלן? שי קענסט אים אלע קענען אים קאלן? אז מען גייט היינט ביים שיעור פון דיר? וואס וואס טוט יאסי? איך ווייס נישט א מלמד אסאך מאל ער ווערט מורא'דיג ווייער צופייערט אינמיטן די זמן הלימוד וואס ער קען יעצט וויל איך גארנישט דא מיט מיר. יעצט געב איך מיין טעלעפאן אפשר ווילסטו נעמען מיין טעלעפאן אויך מרדכי? איך מיין דאס איז זייער א שטארקע זאך פון היינט און ווייטער. אבער איך גיב דיך אויך די רשות צו ענטפערן. פון ניין ביז דריי האב איך גארנישט מיט קיינעם. פיין, א גוטן חודש, א גוטן חודש.